siboyo. No. Dikon? So ora mi habié mi ta kuminsá yora. Status di WhatsApp y hot ta centerpiece manera mi omo Joutje. Pero nos meneer director Lee, nos meneer Lee tin 99 aña so, nos ta bai mand'é pa Prins cu Pancho cu a caduca. Oh. Omo mi tin un problema mi ta lubida masha lihe mes. Awor dokter bis'é pero fin ki tempo bo tin e problema ei? Esaki el a bira bis'é. Kiko? Kua problema? El a lubida! Kiko ta e diferencia entre un homber cu ta cumpra loto anto cu un homber cu ta pleita cu su casá? Abo sa? Sí, bro. Mi ta bisa bo. E homber cu ta cumpra loto tin chance di gana loto, pero e homber cu ta casá, lubida, e ta gana esei sí. Ey, ta mes cu bo casá. Ora bula fiusa yega, nos a bin pa buta drama. Ay Aruba nan ta e tras y nan ta bek mane cangreu. Si nos sigui asina, unda nos ta bai? Nos ta bai den coho, den coho. No, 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 nos no ke bai aden. Den conexion cu el mar pa cambia e sistema. Cambia. Mi tata dulce. Un anochi exitoso, nos por bisa nos di Smaak henter e team ta hopi contento con e anochi a bay. Un plaza completamente yen, mi ta kere e parti di tabata un free event a haci a coopera pa esaki a bira un exito. Pero di nos banda esei tabata e plan tambe. E plan tabata ta ku nos ta hasi djesun djesun. Den e kaso aki nos ta kombertié den un pay event i esaki ora ei nos ta kombertié den un free event. Pero tambe e idea su tras tabata ta pa eigenlijk pa e hendenan bin apoyá nos talentonan lokal. Den e kaso aki pasobra hopi biaha djakinan ta sali un komediante, un komiko. Dus. P'esei, pa nan bin apoyá i esei ta loke nan a hasi, ke men un plaza kompletamente yen ruman i nos ta hopi kontentu ku esei i nos ta hopi gradisido tambe ku esei. E presentashonnan, nos ta tin seis pareha, den e kaso aki dos pareha den infantil, dos pareha den hubenil, dos pareha den grandi, dos pareha den adulto i ruman tur tabata ta. Tremendo espectaculo. Tur a haci nan best, cada un riba nan mes, a duna un tremendo show, un tremendo espectaculo. Publico tabata hari constant, dus esey mi por bisa cu e tabata dificil pa e cuerpo di hurado pa a saca e ganadornan cu nan a saca. Di chef ta bien seri ke ta pasa ta pasa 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 ta pasa pasa el a pasa dilanti kas sigui kore sigui bam atel a para ne bisiña. Aki nos tin mas chikito ku nos tin. No, Nan ta Hesu! bin grandi, Bo pero ta ki bo kete mester? chikito. Ki bo mester? No, laga para. Ey, bo sa mo sinti mi makura! Nos ta tin un kategoria nobo, den esaki ta un kategoria di adulto. E kategoria di adulto eigenlijk meskos ku tin e elekshon di reina den kual bo ta haña elekshon di bo ta haña elekshon di reina den kual bo ta haña e reina infantil, reina hubenil, reina grandi i señora. Nos a disidí pone e kategoria di adulto tambe pa por tene e igualdat tambe eigenlijk den loke ta tur e kategorianan di reina pa bira e kategorianan di Prins ku Pancho. Souiso nos kier a nos kier a gradisí tur nos partisipantenan di awenochi ku a hasi nan bèst pa tabata riba esenario, e públiko ku tabata presente, sin duda e tim henter i boluntarionan di smak ku a duna tur nan koperashon pa no e evento aki por a bira un éksito i sin laga afó loke ta nos sponsornan, nos main sponsornan sigur den e kaso aki un Setar, un ata, un Setar, un Setar, un ata, un Triple A, un Balashi, un 3D, tur, tur, tur ku a hasi esaki un Easy Air, tur ku a hasi esaki posibel pa nos awe nochi por tabata tin un evento eksitoso aki riba Plaza Betico. No, next riba agenda ta awor ku nos ta bai e siguiente weekend nos no tin nada, nos a join e siguiente weekend ku e Di tres weekend di januari, den cual nos ta bay tin dia 20 e festival di Tumberito y Calypso Road March cu ta bay ta hunto den e caso aki den Entertainment Center. E lo ta cuminsando for di seis or di atardi y nos ta bay tin e eleccion di Reina tambe cu ta un concepto nobo cu ta bay ta den Renaissance Convention Center di dos or pa seis or di atardi pa infantil hubenil y di ocho or pa diesdos or di anochi ku ta Reina Grandi i Señora. Despues di esaki, dia 22 di januari, ku ta djadumingu, nos tin un LGBTQ plus election, Queen Election, ku ta den Renaissance Convention Center tambe, den un forma di un brunch, kaminda ku durante ku bo ta sinta ta kome, bo ta mira e elekshon i despues djaki tin un after party. party chikitu den Renaissance ku ta kontinuá te mas o ménos kuator òf manera ku nan a bisa te ora e último persona sali for di Renaissance. Mi sa ki nos ta sinti, mi sa ki ta sié. Prince, The Show y Pancho must go on! Aruba! Esey ta bay tin mas informacion den e dianan aki. Manera cu nos tin tur cos. Pa mas tarda djamars lo nos tin full e schedule up to date di smaak cu ora, location, Kiko bo ta haña, rutanan di parada etc. Ki ora e paradanan ta sali. Pa mas tardá djamars bo tin esaki. Bo por kuminsá na wak riba e Facebook di Smaak òf e Instagram di Smaak. Pero tambe bo ta bai wak sigur aki via bintikuater ora i tur nos medianan na Aruba. Di parti di Smaak nos kier a deseá tur hende un bon ora di.